Wéi et dozou komm ass, dat ass dee Moment, wéi mer d'Ausstellung entwéckelt hunn, hu mer geduecht, wéi eng Ateliere kéinte mer dobäi maachen. An dunn hu mer appropriéiert fonnt, Atelieren ze maachen, déi zu deene verschiddene Jugendkulture géinge passen, zesumme mat Leit aus deene Jugendkulturen. An dunn hunn ech mech op d'Sich gemaach no Leit, déi déi eis doriwwer eppes kéinten erzielen. A fir den Heavy Metal ebe si mer op de Martial gefall. A glécklecherweis, well de Martial ass eben, géing ech soen, en zimlechen Expert an deem, an deem Domaine. An dunn hu mer dat ausgeschafft, datt mer geduecht hunn, mir géingen en Atelier maachen, dee 4 Stonnen dauert, wou zwou, déi éischt zwou Stonnen Theorie ass, praktesch erklären, vu wou kënnt den Heavy Metal hier, déi verschidden Haaptbanden, déi et, déi et ginn, an herno zwou Stonne Praxis mat enger Band dann all Kéiers zesummen, déi dann d'Instrumenter e bësschen erkläert an och erkläert, wéi Heavy Metal Musek gemaach gëtt. An zwar ass déi Iddi komm, duerch fir fir wëlle vläicht e bësschen Toleranz par rapport vun enger bestëmmter Jugendgrupp ze kreéieren an domadder Toleranz par rapport zu enger Jugend Jugendkultur, awer dann och Toleranz am grousse Ganzen, datt d'Leit e bësschen tolerant gi par rapport zu anere Leit, déi aneschters denken an déi sech aneschters behuelen, wéi wéi si sech selwer behuelen. Wat den Heavy Metal op jiddefalls vu Prejugéen ugeet, ass Wëller, Tätowéierter, Gepierctener. Meeschtens stëmmt et, mee bon, dat ass just effektiv eng eng Fassad. Ech mengen hannendrun, ech mengen ech sinn en normale Mënsch an just eben, datt ech eng Musek lauschteren, déi vläicht net jiddwerengem passt, mee méi ass et awer net an sech. Ech kucke muer effektiv fir de ganzen Speech iwwer d'Rockgeschicht ze man an dono effektiv kënnt Desdemonia, dat ass eng vun deene bekanntesten lëtzebuergeschen Heavy Metal Bands, déi da bëssi mat de Leit esou en Atelier dohinne mécht. D'Leit wäerten dann och déi eng oder déi aner Instrumenter kënnen ausprobéieren an esou weider. War fir eis och eng eng nei Experienz. Mir hunn natierlech och nach ni esou eppes gemat an mir sinn ëmmer op fir nei Saachen an dat war interessant fir dat hei elo esou ze maachen an et huet eis am Fong och gutt gefall. Et war alles spontan am Fong e bëssen. Vill improviséiert an esou soll et och sinn, dass d'Leit eben do kënnen dat matgestalten. A wa mer elo esou hei stinn, mir ginn owes getrennt schlofen. Op jidde Fall esou e bëssen, se weisen de Leit wéi e Lidder schreift, wéi en, wéi de Rhythmus dozou gemaach gëtt, wéi d'Melodie ausgesicht gëtt an esou weider. Et kënnen d'Leit bëssi matmaachen anscheinend, also dat gëtt, gëtt zimlech witzeg, jo. Jo, ech hunn och héieren, dass et geet ëm d'Kulturen, ëm Jugendkulturen. Metal gehéiert a menger, a mengen Ae wierklech dozou. Also, an ech fannen einfach gutt, dass dat hei esou ëffentlech gewise gëtt, wat, wéi mer sinn, wéi, wéi, wat hannert der Musek stécht. An dass dat och anere Leit, déi kee Metal lauschteren, einfach mol esou konnt gewise ginn op dee Wee. An jo. Ech hunn dat einfach tiptop fonnt. Déi nächste Kéier ass den 26 Mäerz, esou den Datum steet bei eis um Internetsite www.mhvl.lu oder bei eis op der Facebook-Säit an och op heavymetal.lu.